Selamat pagi, kembali lagi di channel Farid Wip. Gue mau cerita, sebenarnya gue pengen bikin konten dari kemarin, cuman karena gue kurang sehat, jadi untuk momen-momen itu gue nggak bikin videonya ya, karena suara gue serak banget cuy. Kena lagi radang kemarin, sekarang udah mendingan, jadi gue bikin vlognya deh. Jadi gue baru ganti mobil nih, ganti mobil Chevrolet Optra, bukan Optra, sorry. Bukan Optra, tapi Estate. Udah lama nggak bikin konten, tiba-tiba ganti mobil. Nah, ini mobil impian gue nih cuy, karena gue pengen mobil wagon dan sesuai dengan kemampuan gue. Inilah mobilnya jawaban. Gitu. Mobilnya masih bagus, kerawat, kilometernya masih 90.000. Cuman ada satu PR nih, AC-nya ngorok, itu doang PR-nya. Pajak mah panjang, hidup. Gak ada, mesin gak ada masalah, cuman PR cuman ini aja nih, kompresornya ngorok. Jadi kalau gue nyalain AC, itu bunyi berisik dari mesin, itu ganggu banget. Terus AC juga kurang dingin. Makanya itu sekarang gue lagi menuju ke Jaya Mulia AC di Tajur Halang Bogor. Gue belum pernah pengalaman ke sana, cuman di review Google-nya sih 4,9 dari 640 ulasan. Itu kan bagus ya, nggak ada tulisan bintang 1 atau 2 tuh nggak ada cuy. Kayaknya bintang 3 juga nggak ada deh. Tulisannya bagus semua, makanya gue penasaran nih. Tapi sebelumnya gue udah konsultasi ke beberapa bengkel bahwa itu kompresornya yang kena. Dan harganya mahal cuy, mahal banget. Kalau gue ganti kompresor, bisa jadi gue kena sekitar 4 jutaan tuh. Tapi semoga aja masih bisa diatasi dengan flusing ulang ya. Karena gue lihat dari beberapa konten di YouTube atau di forum mobil, bunyi ngorok bisa hilang dengan flusing ulang, karena oli yang ada di dalam kompresor itu bisa jadi berkurang atau sudah jelek. Jadi dia mengakibatkan komponen dalam itu berisik karena kekurangan oli gitu. Tapi semoga aja nggak rusak. Kalau rusak ya mau nggak mau harus ganti kompresor. Harga orinya itu 2,7 juta, itu online gue lihat. Itu original bawaan pabrik. Yang KW-nya 1,8an, cuman gue nggak berani ya. Tapi gimana ntar deh. Semoga aja bisa dengan cara flusing ulang selesai masalah gue nih. Padahal mobil enak banget tuh asli. Shockbreakernya, bantingannya, taikannya enak banget deh. Ini makanya gue buka jendela karena nggak pakai AC, karena gue takut si kompresor tuh makin rusak. Gak apa-apa lah, masih pagi, udaranya masih seger. Pantengin terus ya video ini ya. Udah sampai nih, mobil langsung masuk ke pit stop. Iya ini om, kurang dingin. Terus kalau AC dinyalain tuh kayak agak bunyi berisik tuh. Bunyi berisik. Beda banget om sama mobil sebelumnya, dingin banget kan. Yang ini nomor 2 aja kayak
blower doang. Ini sekarang mau di apa dulu nih Om? Dicek freonnya dulu Om. Dicek apa? Kadar freonnya dulu. Oh, kadar freonnya dulu. Oke. Dicek di. Mau cek kadar freonnya dulu nih. Nah, ini pas AC nyala nih bunyi. Ya. Gimana Om? Kenapa? Kompresor. Kompresor? Ya. Kenapa tuh? Luas, ada kompresinya. Ada powernya. Artinya? Untuk ada kompresi tertenaga nggak ada. Oh gitu. Ya, ini kelihatan dari kompresinya. Seharusnya normalnya berapa? Kalau on kan, Ah. 30, 25. Kalau on ya, nanti on tetap 120, nggak ada kompresinya Om. Oh, nggak ada tekanan ya? Iya, selalu nggak ada itunya. Jadi kata Masnya ini harus ganti kompresor Om ini, karena tekanannya nggak ada tadi. Ya, rasanya tinggi. Nah itu alternatifnya ganti kompresor apa Om? Oh, kita aja pakai yang biasa ini. Nggak ada, pakai kita nggak ada. Lupa ya Pak? Iya, CS bisa, Pak Kanden bisa. Bisa lupa. Bisa. Dan terakhir mana mana CS ini? Biasanya Pakai cek itu. Oke, bisa pakai Bisa. Nah, Kanden kan. banyak opsi sih Om. Kalau Nah saya pengen tahu estimasi biayanya nih Om. ini bening. Kalau oli bening ya kata Kalau Mas. oli bening, kalau misalnya bening nggak usah diganti nggak apa-apa. Oh. Tadi tuning. Dan waktunya pengerjaannya juga nggak lama. Om nih di komunitas ada nggak yang jual gitu? Saya belum nanya sih. Coba gitu aja nyari itu dulu ya. Nyari itu dulu, kalau itu nggak ada baru kita opsi gitu. Oh gitu. Maksudnya minimalis. Ya. Resiko. Benar. Iyalah. Lebih aman pakai orinya gitu. Ori lah. Saya udah survei online juga sih. Gitu. Emang ada barangnya sih. Ya itu aja kalau. Ini orinya tuh Delphi kan ya? Delphi ya. Delphi ya? Delphi. Maksudnya kalau nggak ada partnya agak susah, boleh dirubah. Tapi kalau ada teman-teman mau ada yang di ori, Mendingan mendingan ganti yang ori aja gitu daripada yang copotan ya. Ori masih ada sih saya. aku pas pasang aja nggak apa-apa. Seksinya lebih bagus kok. Kalau bikin bengkel tuh kemiringannya harus pas. Nah, itu dia. Jadi satu. Akhirnya jawabannya ketemu juga. Memang benar itu masalahnya pada kompresor. Sudah dites tekanannya dan sudah dites pada ahlinya juga. Itu kompresor aja. Nah, gua harus belanja dulu karena di situ nggak ada partnya. Gua mungkin beli online. Itu ada dua jenis tuh. Yang originalnya itu Delphi, harganya 2.750.000. Dan yang satunya lagi 1.700.000. Ini kayak KW-nya deh. Cuman semuanya buatan Korea sih. Mungkin OEM-nya ya, 1 juta. OEM. Mana ya? Gue lagi nanya ke penjualnya sih. Gue lagi chat sambil gue arah pulang. Dan belum bisa ditutup nih kunci kan? Jendelanya karena nggak mungkin nggak pakai AC tapi ditutup kan panas ya. Kita pakai AC alam dulu ya. Ini mobil udah larinya kenceng, enak, tapi AC-nya nggak ada. Oke, nama juga mobil second.
itu pasti ada PR-nya. Makanya kalau beli mobil second itu wajib spare minimal tuh 5 juta. Itu karena untuk ngerjain PR-nya. Contohnya ini kan kompresor yang ngorok harus diganti. Itu biayanya terima beres mungkin habis 3,5 juta. Karena tadi udah aku tanya, kalau gue mau barang sendiri jasa pasangnya aja sama ngebersihin semuanya itu 750.000 itu terima beres, terima dikit. Oke, sekian itu aja. Semoga buat pengalaman kita semua, khususnya untuk pengguna Chevrolet Estate. Sampai jumpa di video berikutnya ya. Salam untuk pedih.